Шупашкар чукун ҫул вокзалне инноваци проекчӗсен пуйӑсӗ килсе ҫитрӗ. Ку вӑл Раҫҫейри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен пӗртен-пӗр курав. Пуйӑс тӗп хулара пӗр кун ҫеҫ пулӗ. Паян вӑл 23 сехетчен ӗҫлӗ. Паян ирпе ирех 3 сехетре Шупашкарти чукун ҫул вокзалне пурнӑҫ таппипе тан утакан пуйӑс, куҫса ҫӳрекен куравпа лекци комплексӗ килсе ҫитрӗ. Вакунсенче Раҫҫейпе ют ҫӗршыв компанийӗсем шутласа тупнӑ хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ экспонатсене вырнаҫтарнӑ. Пуйӑс ҫул ҫӳреве 2011 ҫулхи августӑн 6-мӗшӗнче Питӗртен тухнӑ. Паян вӑл хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗлӗнтерчӗ. Ҫынсем иртенпех 12 вакунта вырнаҫнӑ экспозицисемпе паллашрӗҫ. Кашни залах мӗнле-тӗр инноваци проектне е компанине халалланӑ. Курма килекенсем пуйӑссен пӗчӗк копийӗсемпе, вакунсен пайӗсемпе паллашрӗҫ. Экскурсоводсем хӑнасене тиев тата ҫынсене лартса ҫӳрекен электровозсемпе тепловозсене кӑтартрӗҫ. Вӗсем хӑватне кура пӗр-пӗринчен еплерех уйрӑлса тӑни пирки каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра тӗрлӗ модельлӗ чукун ҫул транспортне курма май килчӗ. Пуйӑс машинисчӗ пулас текенсем е КАМАЗ рульне тытса курма ӗмӗтленекенсем хӑйсен кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарчӗҫ. Вӗсем кунта ятарлӑ тренажер умне ларчӗҫ. Куҫса ҫӳрекен куравра юлашкинчен шутласа тупнӑ ядерлӑ ракетӑсен моделӗсене тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех экскурсоводсем атомлӑ электростанцисем сирпӗнес пулсан вӗсене сиенсӗрлетмелли меслетсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Тӗсе улӑштаракан, кӑмӑла уҫакан материал куракансене ытларах кӑсӑклантарчӗ. Курава килнисенчен кашниех хӑйӗн хваттерне ҫакнашкал илем илсе ҫакма ӗмӗтленчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.